Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Belai no hambai. Hambai. Tabuk Hirapur VC, Village Committee office bwskango chwng bathalaijak. Hirapur kami nogo nogo thangwi chwng berai laikha. Tini bai chwng 7 din choli tongo. Thanai 4:30 ni simi chwng nogo nogo habwi program khaimani. Chini aoimung khaimani, joto nogo nogo thangwi chwng koimani. Ekano koimung tabukbo jotono no koyo. Thansa khe tonglai bubagrano chwng logi laiyano. Tangwi logi rina hinkha khe bubagra chini bagwi choba khai tongo. Chini Tiprasani ektano lama, ektano lama bai permanent solution abo wngkha Greater Tipraland. Tini o choba o jotono thansa tongdi, 2023 chini bubagra last fight hinwi samani oro chwng tonglaiyano. 2023 o chini bongni je hamya khainaino chwng ekta jobab nani jora. Aboino chwng nogo nogo thangwi jotono no chwng koimung narwgo, thansa khe tonglaiyano, bwskangni 2023 o bubagrano logi rwui je chini hamya khainaino chwng jobab rwnai, tai chini manthino chwng tubunai. Khe aswk nwngthung, hambai. O sata kaisa o je nok nogo habwinai jonosadharon ba lukurokni boptwi asas man? Asas nai naimani. Ekta onyo ni bai onyo bosor chwng nukha kwbangma. Abo bai taklai nai naimani kisa alada. Chwng je saichung nwng swngmani abo chwngno borok se sao. Borok se chwngno sao je thansa tongbai di. Nono leader rok thansa tongdi, chwng public jara jonogon tongnai chwng thansa tongo. Leader rok thansa tongya phano tini chwng le kemni logi tongya, chwng Maharaj logi tongnai, bubagra logi tongnai. Chwng aboino borok haikhe chwngno kok kwcharo chwng belai khusi wngkha. Kok thansano jotono hamjak tongo, jotono thansao tongnai. Tini omo haikhe bongrok chwngno sulta kok kwcharmani chwngno kwcharwi rohoro. Hambai. Block president. Tangkha chwng door to door program haikhe camping khaimani. Aboni bagwi chwng belai kheno bwskango asa khaio chini bubagrano twiwi chwng kwplai khaimanano hwnwi. Lukurokni nok nok hamani chwng bebakno jotoni nogo nogo bubagrani kokthai thansani kokmang jotono sao. Tai chwng kahamno positive result mankha. Aboni bagwi asa khaio chwng bwskango o result kahamno phunugwi rimani bubagrano 17 Golaghati ni wngwi. Tai tei kaisa obo sana muchungo. Chini 17 Golaghati o tabuksa porjonto kunu CPM, Congress, tei Poddo Bubar, tei bar glak kha hwnwi chini Tipra Mothani kwplai wngsinai 100 ni bisingo 100. Belai kheno hambai. Phaibai side.